xya tso ncho xwb. Ntxoov Yias thiaj li xuas zog nws lub plab tsho no, ua ciav nws kuj nqa tau nws peb tug mab zeej tiaj ntawd nrog nws tuaj thiab. Ces Ntxoov Yias thiaj li thau kiag tau nws peb tug mab zeej tawm. Ntxoov Yias thiaj li txheev khawv koob tsuag tsuag tshuab kiag pa rau nws peb tug mab zeej ntawd tag nrho. Ces Ntxoov Yias thiaj li muab peb tug mab zeej ntawd tib cuam mus rau puag saum nruab ntug, pom peb tug mab zeej ntawd ya plaws mus lawm xwb. Ua ciav txawm sis muaj peb tug zoo ib yam nkaus li Ntxoov Yias lawm thiab ntag. Ces peb tug mab zeej Ntxoov Yias saud txawm sis ya loo ntsaub nrees saum nruab ntug saud lawm. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tso plhuav nws tus nyuj tooj liab no, ua cas tus nyuj tooj liab nyob rau saum neej no lawm nqa tsis tau tuaj mus rau hauv nruab yeeb. Saib qhov twg los ua cas vuag tsis tau li. Tso plhuav tus nyuj ciab los ua cas tsis pom li lawm, nyob rau saum neej lawm thiab. Tuam Leej Kuab thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tshuab kiag rau nws xib teg nyem ruaj ruaj qhib plho no ua cas pom tib thooj dub nciab nkag zws pem Tuam Leej Kuab lub xub pwg sab xis los mus ti nkaus nram xib teg tawm plaws tib tug nyuj tooj dub qhov muag liab ploog. Tuam Leej Kuab thiaj li tso plhuav nws tus nyuj tooj dub ya nrov fwj tom no mus.